Make una dey try dey give your life to Jesus. Jesus dey come very soon. So if you no give your life to Jesus and Jesus come, you no go enter heaven o. Make you try give your life to Jesus. My sister, shey you don give your life to Jesus? You know any Bible? Like, you know Bible? Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Me, I go Bible school. As you see me, I be full-time evangelist. Quote any Bible quotation for me now, make I hear. Because me, I know Bible pass you. See this one. Genesis chapter. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. You no even pronounce ordinary Genesis. You dey mock me. I no dey mock you, but I tell you say you no know wetin you dey preach. You no know wetin you dey preach. Me no know wetin I dey. You no know. I go teach you Bible. Where you dey go? I don't want peace. I want problems always. Na me you just talk say I no know wetin I dey preach. You no know wetin you dey preach. You dey craze. Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? You say you dey wise. Why are you running? I will block your eyes. Don't fight again. Leave me alone. Don't fight. Alright now. Don't fight. They wan come try Jesus for forgive me. They think say because me, I don give my life to Jesus, they wan come try me. I go finish anybody wey come try me for this Jesus work, because Bible say kingdom of God suffereth violence, and na only violence go take am by force. If you try me, I go beat you comot for road.